mangsi. Bén lan kertas. Negak mangun dolman nulis. Ah, inggih. Ida dané para pamiarsa sané wangiang titiang. Titiang saking Sekaa Drama Gong Sancaya Dwipa. Wenginé mangkin, abdi ngaturaken kunang carita Nora Tuané Hamamurda, Keris Pangraksa Jiwa. Keris Pangraksa Jiwa. Lantas matiné kirin pati kéngkén. Oh, misi. Iya. Yén mani puan ya nyak ya misi. Dong wayahné dadi anggon merta ban ida dané. Nggih. Makejang banyak sing kéto ya. Nggih. Yén alih kasusuman lantas di kadang sastra. Nggih. Dadi anggon nambah kapramertan ban ida dané. Betul. Anggon nulad tingkahné rahayu. Nggih. Sing udah gaé-gaé kemadan melah sing kéto. Nggih, kirang-kirang awak. Hah? Ya. Dong cangkah tumangkah, cai. Nagih nguguk lambung I Patih Agung. Cai nawang. Nggih. Waké rumasat siap bedet kampet lumah. Bekeber tegeh, dukapan bakat sé benci lambung wakéné. Siap bedet, mangkin siap bedet. Hah? Ya. Geginan sing ada dicari, nggih. Nggih. Menang kedis, kada. Menang kedis, ngerah capung, titiang. Sambil cai lantas ngaba kuku, gantung, ngaba kuku, gantung di kuku. Ngaba kuku. Domadan kukul kuku. Nggih. Pang kedi para tetep pasti kukulé. Sing ada nang rumah. Yén Agung lén. Lén. Kukul banjar tepaka. Yadiastun kapah-kapah ning isi guminé mabating malingep pun waké. Malingep. Batas ada batu malingep. Pang petang iban bin. Mangkin, mangkin kulkul mangkin. Kalau Gusti mangkin api. Oh, yén panyambat cai kukul banjar tepak cai. Nggih. Mirip telah mobi ayotan panjak pesu to kadén ji bemelah. Sing tepukin ji kukulé di tumisi tabuhan amen sangkup. Nggih. Yén alih unduk manut tekén reta agama. Nggih. To madan kadurma ngalan adané, to madan kukul cinala. Mawinan gumié panjak tedun mobi ayotan sing ja ulian munyin kukulé sang ngelus. Awang ji, nggih. Apa bin alih kan gumi jani? Nggih. Né madan Kali Sengara, Kali Yuga. Nggih. Mobi ayotan pesu panjaké di kéngkéné, asing-asing wewangun nyemblung, jak tunjel. Asing-asing walungan memuji, to jani, to né madan melah, yén cara cai. Nika gumi gonjang ganjing wastané. Nah, cai bang ada. Nggih. Nah, sebutlah tabuané apa ya né? Oh, né kita betul bener nimpalin buin satuan cai. Yang nimpalin terus bang kelemak. Saking mula cai dua, nyidra gumi né kali jani. Né madan gumi Kali Sengara ya atau Kali Yuga. Nak mula antasan mabadeng, né betén menék, né duur sing bisa ngisi gumi, patut reformasi, tuun iya, gagah. Lah, mangkin Kali Yuga, Kali Sengara, Kali Asem. Tapi ampun. Mangkin punapi? Nah, jani katulih bapa. Karena panjang titiang matur ring Cokor Déwa. Pidagén durus Cokor Déwa Yuma Dwaga. Mala ada ketelah. Rasa kuangan lah ngilar bumi. Mapan sing kena ben penangkan bayan itu. Do nyén paman tunu pariatna ngapih nalih sing tugas. Kan sanang Cokor Déwa sumenia ring titiang Dwaga. Pamit titiang. Hah? Tapi pengabdi anaké agung. Cara cicing rebutin balung, sing isi-isi kok kakek, kok kakek. Ada kukul misi tabuan, mesti naler iwang. Ampun kukul misi tabuan, tepak, jadi titiang kejang gencer. Kejang minur-minuran. Adén Gustin ci né nebak. Kuala Gustin ci nebak sing ja ida dané krama. Yén mula pang tedun ngawak, pang ngiring barong, cara anggapan barong sumi, yén belakang kena. Diastu sing kedaging atur paman. Wala ani kéngkén supakin pamané supriwat. Ah. Boya ja wau tan katampén atur pamungun titiang ring Ida Anaké Lingsir. Titiang puput ngayah rauh niki boya sapunika. Kantun Cokor I Déwa sané patut baktenin titiang malih. Wénten. Duaning Cokor Déwa pacang ninggal mangkin puriné kairing antuk parekan duwé maka kalih. Wénten mangkin atur pamungun titiang ring Cokor Déwa nénten. Pinaka peteket ring sajeroné lunga. Tulatan pamargan Ida Sang Kresna. Daweg modal jagat lalu tuah. Ida kapanikayang rereh sadaging isin alas, pinaka jatun karya jaga modal jagat. Sadurung Ida polih sami, diastu katurin rayunan sané mau tama sané becik-becik. Ten kayun Ida marayunan disampun ngamolihang napi ja sané tiosan malih rereh Ida wau pacang Ida malaksana sapunika. Punika taler ring Cokor Déwa Ratu. Élingang atur pamungun titiang, mangda ten nirda nirgawe pamargan Cokor Déwa. Paman suwun. Yén tepang pajalan gelah. Dah sanget paman tugas. Seperti gelah di puri. Ini nawang atuh pajalan. Dah nyén paman nengil di puri. Terus puri lapak lah. Inggih, Ratu, punten malih subaktin manah titiang. Jai. Ya. Logam, perak. Iya. Melanci waspada ngiring pamargan Ida nah. Iya. Buron galak-galak. Sing kena ban gumi cara jani di jalan saget ada satru berarti nah. Iya. Terus, terus. Pamitan lugra matur sisip, Ratu. Asapunika runtuh wencanan Ida Anaké Lingsir, Ratu Déwata. Pertama Palungguh Cokor Déwa jagi matamba mangda gelis kenak. Sepisan Palungguh Cokor Déwa nunas saja. Riwekas Palungguh Cokor Déwa ngamel jagat. Sastra maosang, miasa angulih-ngulih sutrepti ingkang negara, kesayan ingkang papun, nahan raya jana. Madaging pisan, sakadi atur nyaman titiang, sané mangkin pikayun Palungguh Cokor Déwa tunas titiang. Kayun titiang. Titiang. Tung di subané kayun-kayun gelah. Tapi gelah sing melihang yaji nyungkan kayun di belanja. Kén makrana itu. Ané apiang Ida apa? Sing muluk tu. Mapan ada ketakuan Sang Jaratka. Sapunapi? Yén manusa lakar mati. Sing lantas magantung koné. Sawanengan gelah marabian. Sepi rasang gelah puriné. Sing ada alit-alit tincak-tincak. Mapan ada sastra maosang. Sepi ingkang watra yén tan ana pangidap. Muang sepi ingkang asrama yén tan ana sastra. Inggih, ngiring, ngiring mangkin margiang titah Ida Anaké Lingsir saha téléng ambek. Tung di subané gelah ngiringang karsanané. Dadi metu keselek kayun gelah. Ini napi puniki? Cai pang nawang. Sujatiné gelah sing sida pasah ngawali ati dia. Napi ini sané luhuran tuh asap itu. Adung man masemaya. Itu dipian. Dipian. Ané ngranang gelah suket ya. Napi? Rabi dadi celikan dia terus keluar. Yén tawang gelah ada di pian. Apa ben ngajak sinah ya, Pak. Ayo, sampun napi? Kéngkén penting rung-rung. Yén teka ya resep aku napi bukan lah. Bisa gimana dia tuh? Iya. Orangnya kelakar aja nah. Iya, iya. Sampun. Kan sebenarnya. Terus, terus, terus. Ini ya rabiné ané alitan kalau maan ke Jambu, kéké jalan bangkung pemanakan. Ya kamau dagang aku blok, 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 sing tau mayang. Lama. Ketemu lagi. Ketemu lagi. Ini orang Cibangkung. Gelah orang Cibangkung. Sirup kénten. Cai busang. Parekané logam, parekané logam bangkung atuh. Oh, Pak. Eh? Coba ulang, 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 ulang. Parekané logam, parekané logam bangkung atuh. Bangkung atuh, parekané logam. Kaplok bungut sini. Bangkung atuh, gelah bangkung. Dadi logam. Logam, logam. Atur-atur bungut sini, Bu Agung nih. Gam. Tiang. Rabin gelah aja, Gam. Ajeng. Amasa. Ajeng. Dah. Ajeng. Logam. Ajeng. Ajeng. Perak-perak. Ya. Nggih. Orang nangan bener nih. Yén nyaci jujur orang ke gelah. Kija rabin gelah. Gelah karena mang cai upah. Ajeng. Beda naik ke ora. Perak belas sepeda motor, ah. Nah, nah, nah. Aduh, yén sajan ci sing ngelah sepeda motor, beliang aja sepeda motor, né sedeng top jani, beliang aja jet matik nah. Ayo ngangon, sing ngangon kopling, sing motor seneling, tinggal gas rem, gas rem. Oh, di samping tuh yén ci ngangon jet matik, berubah wajah ci né cara songjet né nah. Dadi cara rejuna, bajang-bajang makejang nyeledek. Aduh, beli perak, ganteng saja motor nih, gitu kan, eh? Ulung nyentuh mati di tiang. Sing udah ulung, sajan panak cina mengelah, jet matik kok, kan, eh? Nah. Ya. Orang. Sajan. Sukun, Ra. Sajan. Bang. Jan. Perak. Ya. Perak. Ya. Apa? Ya. Cina truna, Ra. Titiang kari truna, truna bunga, titiang. Iya, truna bunga, bunga ané aas mani. Iya. Truna, Ci. Iya. Saya nggak truna bunga, Ci. Pistol, Ci. Napi pistolné? Pas ngerti pistol? Nah. Pistol, pemuda setok lama. Oh, nggih. Pak. Iya. Yén sajan ci truna, berarti ci sing taén ngasané naluh. Sira ajak titiang ngomong titiang berek. Pedalem gelah cai ra, perak. Idup acepok cai dadi jelema. Sing taén merasakan nikmatnya sorga dunia. Né jani kéné nara. Pang taén ci merasakan nikmatnya sorga dunia. Gelah membutuhkan satu jawaban. Sangkala cang jani. Man? Butuh cang arsang itu. Oh, né jelema belum. Membutuhkan satu, yang memerlukan satu jawaban gitu artinya. Oh, sing butuh cangé. Sing, patuh kén kenyang né. Oh, ya kenyang. Kenyang Jawa aja kenyang Bali né. Boleh. Yén kenyang Jawa, wareg rasané. Yén kenyang Bali, tekah. Kéngkén. Nggih. Bersedia sing ngemang gelah jawaban? Bersedia. Ra. Ya. Tolih gelah. Nggih. Biasanya gelah apa melaga lingsir. Nggih. Tolih potongan susun gelah ada boleh. Atos, atos, atos. Atos. Batu isina. Apa ben potongan jet gelah ada ulung merah, Don? Kan ngadut, jetné ngadut. Jet ulung ngadut. Ala gitar sepanjang. goyang. Yén édéng-édéngin to gigis. Yén ci menepukin goyang gelah ané paling hot, pasti ci segera ngemang jawaban. Iya. Coba nyongkok, coba nyongkok. Mainang, Dék, mainang, Dék. Nah, kéné gelah, dah. Di perak mara nepukin kéto cara sampi mulai blabar. Jani cang idih kén tulungan kén ci. Kéngkén? Mu ci luas ka warung. Ngujang cang ka warung? Meli taluh bébék pat. Taluh bébék? Oh. Meli taluh bébék papat. Men? Kutang putih-putih né. Oh. Alih kuning-kuning né kan. Oh. Kutang putih né duduk sarin-sarin né. Ah, di sini sari. Kuning-kuning né kan, kuning-kuning né kan di sini sari. Tuh kuning-kuning itu sarin-sarin né. Bangket kunyit dah gelas. Bangket kunyit? Oh, dikit kunyit itu pesang. Oh, apa, Bin? Mijo gundul tengah, oh. Aduh. Oh, Bin. Berem. Berem. Arak. Arak. Ya, haki. Ah. Duh, sama ya, berat rasanya. Banyak lo rasanya. Oh. Yang Sprite. Sprite inuman itu. Ih, da isina inuman Sprite, kan? Da isina inuman Sprite. Tuh, apa Sprite inuman itu? Ngléglak beli minuman Sprite, kan? Da isina inuman. Sprite inuman itu ané moda botol tuh. Sing, asa Sprite, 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 da isina inuman Sprite. Cang matakon kén ci nah. Apa cang belog, apa ci belog? Ci taén ngamah Sprite? Jadi nama sing taén ci ngamah Sprite. Cang yang Sprite. Nah. Ya. Coba tempel gelah biar lingsir, nah, anget lah. Yang udah si busan. Anyang-anyang. Kara. Ya. Ija rabin gelah? Yén ini kiraka, Bener. Dangan atur titiang aturang. Men kija rabin gelah? Ping kuda karisén. Kuda. Ping kuda ci nagih, gelah siap meladeni cai. Bener. Mangkin nak ngerah nama munyi. Sami mikan sakéwanten ngerah pesajané sané méweh. Pesajané gelah titiang. Udah, udah, gelah bopong, gelah saja bakal ngemang cai. Jadi ini kiraka kan, ya, kan? Jadi ini beli kéngkéné, karisén, beli kéngkéné. Kali kéngkén ci begitu, peteng, emang semengan, gelah ngantosang cai di gedongan. Oke, kan? Rabin gelah aja, nah. Jadi ini kiraka wénten ring udiana, ring tetamanan. Rabin gelah sing bedagang. Nah, uluk, uluk, tiang, uluk, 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 uluk. Oh, dadiné rabin gelah ngajak madin gelah di taman. Nggih. Sajan to, Ra? Dadi. Sajan? Nggih. Rabin gelah di taman? Di taman. Yes! Kéngkén ja né, rabin gelah ijo di taman. Yes! Maju minta lo bébék né. saget dini sing matur né. Tiang iringan aring Cokor Déwa. Ibi penawanan. Lah sing dipuri pisan. Iring nah lingsir mabaosan. Piye kéngkén kadén, nah lingsir nadak sareng ngarsang rayunan. Sing nolih ada sebelah ke samping. Kadén lah ada panyeroan, kadén lah ada parekan, cek. Sik sing ada. Raris sané mangkin sapunapi? Kepratenan ada sebelah. Jedet sambel itu. Inggih, inggih, raris sami mangkin sapunapi titiang? Né gelah ninggal hotél né. Dueg ngrimba saja masih. Titiang dueg ngrimba sapunika. Kan dados adeng nih kantos ngayénin mbok ngalih goréng. Iki sing apa né lengeh nih, Mak Daé. Dan biasa punika goréng bawang pacang kanggén mbok, kan? Tung beli raos gelah né. Mangkin Cokor Déwa mawacana. Dia mengandung beli. Ida Dané Lingsir nak sampun marayunan, yén uni titiang sané nyodang. Yén to sing uni. Jani ida ngarsang rayunan. Mangkin malih nggih. Sing ada panyeroan nyén, Bin. Nah, malih mangkin. Dadi menyil kéné nak jené deh. Kira-kira. Titiang kena ngaturang pisan. Nyén. Mongkén, mongkén. Yén gelah sing ada nitah mongkén ngaturang piu. Ini orang piye? Mongkén. Gelah sing ada urip. Urip. Tan mani ledang kayun mriki. Ampurayang pukulan dini. Rening mending kasih. Titiang sampun wénten ring ajeng. Napi sané pacang baosang titiang? Wénten beli pelaksana kadi sapunika. Boya metu sangkaning kayun. Beli mula sangkaning kepaksa beli. Déwa Ayu. Yén sing beli ngiring pelaksanaan. Sing beli kebakar. Mangda sira kayang kongkah mangda sapunika sayang. Tapi titiang kénten titiang sekala niki, Duh. Sekala kéngkén? Dan durus prasida ngorahang pedas. Ampun, kénten, Duh. Mai nak ngundi ya. Ah, mana titiang kénten tu. Jaga. Jaga ngerah parekan duéné pun perak. Kénten kan ya pun. Terus ya mai ngaku ya. Ini pipi ngorin. Kan, ngorin pipi. Nah. Dia pedengah. Dia demen. Mungkin ada tuh ya. Oh, pasti kau énten nih. Éngkén aduh, aduh, apa sakit? Menéngkén, no, no. Aduh, aduh, aduh. Eh, Bli, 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 Bli. Diolas, Bli, Mang Ayu kan, Bli. Tulungan yang pokoknya jadi, Bli, diolas, Bli. Iya, ada busung. Sing. Buat kali selepan. Eh, yang ini orang sambel. Hah? Waktu itu saat yang belum hujanan, benyel saja dari dulu kan. Jadi olasan yang di Mang Ayu kan, Bli. Apa gitu deh, Bli? Itu apa? Gitu. Bali deh, sang beli deh, Bli. Sang beli. Eh, oke. Éngkén. Beli nak ngelah sang wana katik, sang. Oh, Bapak yang payu. Sang mata tunggal, tunggal tunggal. Sing tadi angon, Bli. Dadi, mata sané tuné nak sisi-sisiné doén dilabuk ke napiné. Bang, ning ide. Bang. Bang. Bang, ide. Milih, milih, nak, milih. Nah, milih ya, masih menurut payu kan. Bang tadi dulu kan ke sana, nah. Lebih sebenarnya kan dulu kan. Tebih. Oh. Eh, diolas tunas ijo, sang milih nasi tadi tebih. Sang bijo, sang kayu ébon. Kati-katian dulu, Kang, jeg aug-aug, Kang, éta. Oh, ben kéné, ben kéné. Oké, oké. Kan sing yang suang, nih. Ini nang dulu, ini yang baru, ini yang nih. Oh, mapan sang tumén. Oh. Nah, lah, bungut pohon baru.